guys, nĩkwatye mwatinda nesa. Kĩĩ nĩ kĩtindo kya Athiani, nĩtawa Mercy Mwĩtu wa Ndeti Tũkali. Na ve kĩndũ kĩmwe ngwenda tũneenee ũmũnthĩ nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ. Nĩ kĩndũ nonie kĩ sensitive mũno. Na nethĩa no kwĩtha tĩkwĩkaa mwaki tũtesĩ. Ve madam ũmwe ũkilile asya kana ethĩiwe na challenge kĩ metho ma kũsisya, na lakameawa nĩ ombe akuĩte nesa, e langi mũseo. Na kwa kũsisya ta mũndũ, yani, na laka wĩthĩaa nĩ hot cake. Lakini ve kĩndũ kĩmwe ũnenie asya, nũkwataa challenge. Akila syaandĩkwa makambuninĩ, akila syaandĩkwa vandũ, ũkasi kwĩthĩa andũ nĩmeũmũmena. Nũndũ oneke threat. Mwĩthukĩĩsya, nenda ũkũlya atĩ, wakomana na challenge kya mũthemba ta ũsu, ũkesa kwĩthĩa andũ mew'a wĩ threatened. For example, nĩwĩ kĩlasinĩ ũkaa namba ĩmwe wĩ vandũ, ũkatũla presence yaku nĩtumaa andũ aingĩ mew'a me threatened. Ve jamaa ũngĩ ũmbĩie nake, nĩ hot cake akila syathi vandũ ũkesa kwĩthĩa ndove na kĩla mũrembo w'onthe wa memena, ndothi naguo. Ayekĩwa visa. Tũrembo wĩw'a atakũlya ũsu nũkwandĩke namba ya simũ, e vandũ vonthe wĩw'a ainengwa offers. Mwĩthukĩĩsya, wakomana na challenge ũkesa kwĩthĩa wĩ hot cake kana nĩwe wonekaa wĩ threat. No threat na ya relationship sya andũ. Wĩ wĩanĩ nĩwe threat, andũ nĩmew'aa me intimidated kana makew'a maikũmena. Nende kwĩw'a woni waku wĩka ata kana wakomana na challenge kya mũthemba ta ũsu. Na wakomana na challenge ta kya mũthemba ta ũsu, waĩlĩte kwĩka ata? Nthĩnĩ wa kĩtindo kya Athiani, kũka, kũka, kũthing'ĩĩsya, kũthing'ĩĩsya, kĩndũ twĩkĩte kwa kyaũ?